kacritayang I Rajapala nganten tekén dedali sané mawasta Kén Sulasih. Yén awaké dini pules, dong ja macem-macem. Aduh. Nah, ditu menék ia punyan tilar. Ditu lantas ia negak. Mémé, tiang tur ngisanang cening mriki. Ipidan bapané mapesen, yéning eluh koné pianakné lakar matiang mémé. Ditu lantas méméné nyautin Mén Pudak.